Ngiye ngaho imbere gatoya. Wihendike, ntawe umenye, ntawe ukoropa, ntawe woza amasahani, ntawe woza umwana, ntawe ugira nte, no guteka ntawe uteka. Ndaguhaye iminota 30 uzobe washitse ngaha. Jesus is Lord. Ni sawa. Biragenda neza. Ni gake gake. Reka kwishyiraho, ndakuzanira agati. Wa muhungu, ikibanza ndagikwiye, sigaye ndibwa kabisa. Reka nicara aha, ikibanza nico kinkwiye. Ubu hakwiye gutura umuntu w'umugabo ahantu hasi nyene. Muhungu, ingorane ndimwo n'umugore. Ingorane nyabaye? Ukuntu asigaye akasumbishwa n'imbwa. Abantu bayongora bakiri abana gasha, muri cyari bato, niyo mpamvu nizo ngorane muhura nazo. Aha ni ukwiganirayo ngo Ufise burya ibibazo naha nyabaye? Ufise iminota 2 yonyene niyo yampaye. Ivyombo nije noza, umwana nije noza, amashuka ndamesa n'ivyahi. Nabyo umugore wamuha itegeko, ukamukubita, ukamukosora, ukamwereka ko uri umugabo mu rugo. Jewe wanje no ibyo ntibikunda. Uyu Ntibibaho. uraho nyakatabo mushobora gusa we iwawe nyakabiroreka. Jeje umugore yofata uko yoba yitwaje, cyangwa uri muri bwa bugabo nyene butagira ijambo mu rugo. Ivyombo nije noza, icyo ari cyo cyose. Genda, umugore uramukosora, ukamushyira ku muntu, ukamwereka ko ari wowe. Amazi yashushe. Gabo nd'abagore baracyari, wewe umugore aracyagushuhiriza amazi. Jenge manze nkutire muri douche, we turabona mvuye muri douche shati yawe, ndumva ufise ibibazo byinshi. Sha, ni ukuraba tukavugana nyene kubera. Sawa, sinteta, ndaje. Ego. Ega basha, n'ubundi noba ngiye hehe? Nkongera nkataha, ivyombo ni vyinshi, sisubira kumuvana muhira. Reka mbe ndamurindiriye, nta kundi ndataha. Reka tevye, ntazi ko nkorera ku mwanya, umugore ari ingorane. Kamere ndabe kuntu bimeze. Nkaguhamagara ukamara 10 utaraza, uhora witwaza ngo ndakureza amazi akanye ukoze ivyombo, kandi sinari nayashuhije. Hariya wari ugutumye. Yesu. Kumba kari mu mpene niko kari no mu nkwavu. Kira ni ngoga yose. Iyo niyo dushe wari wajemwo, kumbe uje kwiyoza kandi uje kuba. Aha ntiwotaha ukaja iwawe? Kumbe waje nawe gufunguza mu rugo iwawe. Nawe Amajambo ukoze ibikorwa. Kira vuba ivyo. Wumve ndakubwira, mbera mu rugo ntumva ntizi iwawe. Yewe, reka ngende, nibyo nahise Genda. kukubwira. Sha, Genda, reka uvuye mu ngende rugo. Gusa icyo mbonye, ndabonye dupfuye rumwe, ntacyo womarira. Genda nitungane tuje mu rugo iwanjye. Kutangishwa ndiko mbazande. Yimbati. None wewe nkawe bwa mugabo aho uje mubi. Ntukambwira ko uje kwiyoza, iyi ni Yewe, nta nubona ko kabaye. Nta kuba nta. Ugagenda aho kubera sinzi ibi. None Nizere yuko iyi video yabaryoheye, namwe mubitwereke mu kugira commentaire ngaha hasi, mugira agapartage muha abandi, ariko na cyane cyane mwibuke kugira subscribe ngaha. Murabona muftonde kuri aka gafoto, murabona haca haza subscribe, hafyonze anire, bisigura ko uza warabikoze uca wirekera, ariko kandi na cyane cyane mwibuke kuraba izi video izi. Ciao ciao.